siqlar-eu bawrtsanq saqlanq maqdov-aq ngaq jeq. Khoernmr maqsiq peuq Yeqsur tsawrhaqzaq ngaq jeq. Maqsiq lar nar keuvni-a tsawrhaqzaq ngaq jeq. Iqnymr siqlar yawqha tsawrmyanr, siqlar ngae nar nya, yawqha tsawrhaq myanr, gaq-eu yuifnyir nya-iq, ghoer-eu tsawrcawq myanr, uqle yuifnyir dur myanr-iq, mawrle tsawrcawq lof-aer, aqdui zaqnyiq tirpov maqjanr le-a, smrmuiq yawnya laer tiqdmq maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiq mir-aer, iqnan yamawr jawr nae dawq ngaeq tsawrtaf ma. Nanqma gar uir zanqler nya, yawshaq zaq nuima deuqlar nya. Nanqma gar uir nar, baqla dovlar khawf, miqcoeq arnmr heulof-aer yashaq nya. Ngoeq-eu tersar zaqgaq mae, aqsur ghaq laer nawq ha noeq nya le. Nymrjeq nymrtawr sanr, miqcoeq arnmr le, aqma maqbaw mir noeqshaq ngoeq jeq. Yawshaq yawzanq ngar taeq jav nya, ngar ha jir ni khoer ngae aqma baw-eu. Nymrma baw mir, nuima maqsar, maqshir tiqzir ngoeq ngoeq khof jeq. Miqcoeq arnmr ngaq tiq ghaq, aqsur ghaq nae bawqdae taq za le. Maqnoeq shaq jircoer nya, aqma aqda-or, shaq-eu aqli guiqlanq shaq-eu ma. Yawshaq yawzanq ngar taeq jav nya, ngar ha jir ni khoer ngae aqma baw-eu. Nuima baw mir, nuima maqsar, maqshir tiqzir ngoeq ngoeq khof jeq. Miqcoeq arnmr ngaq tiq ghaq, aqsur ghaq nae bawqdae taq za le. Maqnoeq shaq jircoer nya, aqma aqda-or, miqcoeq arnmr guiqlanq shaqluf jeq. Shaq-eu aqli guiqlanq shaqluf ma. Shaq-eu aqli guiqlanq shaqluf ma. Miqcoeq arnmr guiqlanq shaqluf jeq. Shaq-eu aqli guiqlanq shaqluf ma. Uqduq tanq ma, aqyuif nyir-or, yawqghaq navluf naeq-aer tanqjoer lar nae dawqcawq puq lar ma-aer lawq, nymrshawq ghaqduq-aer lawr, aqyuif nyir-or. Muiqtuiq bawpav tersar maqbi taeq ni-eu aqdui aqkaq-euq dawq dov-eu kof cae laer ghae naeq-eu bawpav par gaqlar nya laer-euq tersar pi taeq luf-aer aqyuif nyir-a. Yawqshar dovdov-aer jawr ma lor aqyuif nyir-or, aqjeq jer mrmr jawrluf ler, hawqjaq jaq-eu deuq nar aqjeq jer naeq-aer jaqkuir luf ler. Heu yamq keuvlar nar, yawqghaq navluf nae yatanq dzoerlar nae garkawv jeq jir jav nga laer parya jagaq naeqlar mae, ir nyir-a. Nymrshawq tiqshawq ir nyir nae par tanq dzoerlar-eu ghae, nymrshawq nar khawfni lawqka ni ghae nga de, tser maqmeuq lov nav lawr, ir nyir-or. Yawcar tsoflar-eu laer, teu byaqmawr lar-eu siqlar nga-aer lawr. Yawcar tsoflar nar khawf yawcar khawf yawduir mar-euq, yawqha mawrdo navlar navlar tsof lawr, ir nyir-or. Uqyaer yaerle nar khawf yawduir mar par yaer khaq lawr, ir nyir-or. Tiqgar nav uqyaer yaer nga laer yamawr nga siq, ircuf purlaf danle nga laer lawr, ir nyir-or. Uqyaer yaer-eu aryamq nar khawfni, jile-euq pawqpaf mae, ir nyir-or. Aerkhawfni heumyav nan yawkaq nar khawfni, tiqgar nav yaer nar, teugar mirnan mircif-aer jagaq naeq gar dur mya lawr, wartiq aqjeq-anr nae arsiq teu wartiq mirnan jagaq naeq-eu nar khawfni, ghae uqyaer uqcar-eu pav ya jagaq naeq ma-aer lawr, ir nyir-a. Teugar uqyaer yaerle ngar jer de laer lawr, ir nyir-or. Wartiq ngaq-anr keuvni-euq lafkhoer jeq mae, ir nyir-a. Ngar maqnoeq laer nar lawr, mircif ya jagaq naeq-eu teu. Teumirnae uqyaer yaer-eu ghaqduq ghae, uqyaer yaer-eu ghaqduq ghae-euq maqjir-a siq-aer lawr, ir nyir-a. Garjav nga taef heu ghae lawr. Teumirnae mirnan jagaq naeq-eu heu nar khawfni wartiq nyiq nae wartiq ngaq-anr keuvni de. Uqyaer yaerle nya nga jer de, ir nyir-or de. Aqduimaf yawmyaq pawqpaf can de, ir nyir-or. Teumirnae yawkhav khav can tae dav lawq, ir nyir-or. Nymrshawq ir nyir nae tanq dzoerlar-eu iqnan nar khawfni wartiq tif keuvlar shaw maeq-aer lawq. Iqnan nar saer tiqnan keuvlar ngaq, ir nyir-a. Bala arsiq nar khawfni nanqyaer laer kur-eu siq-anr le-anr nga-aer lawq. Arnan nar-aq, aqdui aqkaq-euq pawsawr le nar maqjir-a siq, ir nyir-a. Khawfni ghawqmyanrni maqkar-aer lawq. Nyiq nan smq nan lor, tiqnan nyiq nan lor. Aerkhawfni bala arsiq gui ghae-euq armyav pov gui aqjox gui khawfni teu yanqlar laer lawq. Gui maqtsaq nya laer lawr, ir nyir-or. Yawmyaq pov tov ya ngaeq cawq-aer laf-eu lof-aer miqcmq-eu bala arsiq heu, cawq saf kov ymq-eu heu lawr, tiqsiq nyiq siq smr siq ymq-eu heu par nar khawfni, bala arsiq-aer tov lof-aer naeq ma de, ir nyir-or de. Aerkhawfni paftiv tiqpaw anr-eu nar khawfni hawtsaq geuf lawq, ir nyir-or. Aqdui aqkaq-euq arnan saer tiqnan bala arsiq nar nanqyaer arkhof nar khawfni lanq tiqkhof miqcmq-eu arnan nar iqnan nar วันศุกร์ ngae nan keuvlar maeq, ir nyir-a. Wartiq tif ngae nan bala arsiq tser tif siq-anr siqle gar khof nyiq par ngaq yar taq khof tser siq khof aryamq ngae yawduir ma kawr-aq, ir nyir-a. Tiqnan saq tiqnan-aer byalar cif ir kawr laer mae le, ir nyir. Iqnan wartiq tif keuvlar-aq, iqnan-aq guiqlanq huiq-eu deuq-aq, hoq-ir yeur taq-eu ghae ya-eu dur-aer lawq, ir nyir-or. Nar-aq, yawqha guiqlanq maqhuiq nya le laer yeur-euq khawfni tae maqyeur khoer-a, maqgoq khoer-a, yawkhav khav lavsav lavsav goq dzeur nar hae laer yabi dzae mae, ir nyir-a lawr, ir nyir-or. Teumirnae yawqha-euq nuima yawqha ya yur paq-aer, yawqha pyur baf maqanr ni saq nar lawr, ir nyir-or. Tiqtaf nyiq taf lor laer yawqha yawqha laqkhaq bi caer-eu lawr, ir nyir-or. Ya yur-eu lawr, ir nyir-or. Myawq mr doer sar doer gar ma laer-euq heu tiqtaf nyiq taf yeur-aq, aqnyir laer nymr yaqler nar yir tiqjir yawsar beuq laer noeqnoeq lawr, ir nyir-or. Ya yeur mae, ir nyir-a lawr. Tov-eu noeqnoeq ya yeur mae, ir nyir-a. Aerkhawfni tiqdeuq-aq nar nuima noeq-eu yawghanr deuq-aq lawr, noeqtaq-eu teu nuima noeqtmq taq-eu deuq ngar maqyeur de laer noeq nar khawf maqyeur ni dzeur-ir nya mae, ir nyir-a. Par yeur-euq deuq khawfni or myaqmyaq tiqpav ni nar maqyaq ler-a, ir nyir-a. Mrmyav taf dovle taq nae anq nga, ir nyir-or. Teu yaqler-eu teu myav taf maqngeur-a, ir nyir-or. Aerkhawfni gawr yaqler-eu laer bi yaqler-eu laer janr taq-euq deuq nar khawfni guiqlanq huiq-eu mir-aer yaqler nar khawfni yawduir ma muiq mae, ir nyir-or. Nar yawqha guiqlanq huiq-eu tiq ghaq laer bipyeuf mawf mir-a laer pyeuf-eu dur laer yaqler-eu dur laer ma khoerlof ma mawr-iq ler haeq laer lawr, ir nyir-or. Khoerlof lof nya ler laer lawr, ir nyir-or. Jeq maqngeur-a, ir nyir-a. Yeur-eu anq-eu garkawv teu-aq yeur-eu anq-eu garkawv maqmuiq nar khawfni, yeur-eu anq garkawv maqmuiq pyur ya gar gar khawf maqmuiq-eu beu, ir nyir. Teumirnae aqdui aqkaqyaq khawfni hoq-ir anq yawmyaq jawr, yawqha myawq mr-eu yawqha jav-eu mir-aer hoq-ir purlaf anq-eu deuq ghae jirjeuq tiq baf nyiq baf lor ghoeq baf tser baf lor laer anr gar teu anq-eu lof-aer-euq teu ghae yawqha myawq yawqha mr mae, ir nyir-a. Teumirnae yawqha maqyaq ler ngaejawr lar taqbaf cawba naeq-eu hoq-ir anq-eu deuq cawba naeq-eu laer yawqha yawqha ghaq bif lawq, ir nyir-or. Yawqghaq navluf pawpav ngaeq-anr lef-awr nae dawqcawq puq ma laer bof-anr lef-eu deuq-anr ghae ghaq bif caw naeqlaf-eu guiqlanq huiqle ma-aer lawq. Teugar yawmyaq ghaq nuima bif le yawmyaq ghaq lafnoer cawqdov lawr-eu, ardov pawncae ceur pontam lawr, aqyuif nyiq jawr nar cantae luf mae lawr. Yawqghaq yawq tsawrmyanr maqaer nga laer lawr, yawmyaq ghaq de aqyuif nyiq-or de. Arnar jar-ir, yawqjawr nav cantae tae-euq ngaeq-anr lef ardov aqjur maqlaeq guq lawr, aqyuif nyiq-or good morning, good morning de laer bof-anr lef jav nga tae, yawqghaq navluf ghaq bif ma aqyuif nyiq-or de, taqkawv lof jawr dav ma lawr, naqli tiq lav ghaq duq aqyuif nyiq-or yawqghaq navluf jawrsar dovdov jawr nar, laqkhaq caer-awr nae dzaq-eu kuir dawr tmq yuf-eu yawmuiq hae, yir baw mae de aqyuif nyiq-or de. Tsawrhaqzaq heu-aq pyurbaf armyavni anr-euq khawfni lawr, aqyuif nyiq-or tiqdeuq ghaq nav pyurbaf ngae anr nar ngae, uir khawf maquir dov coer ni garmof taq nae khawf can aqcawq haw-awr paw maqdir lar laer ghae-eu teu lawr, aqyuif nyiq-or ngaq-euq pyur lor lor jav jov janr paq maqle laer nuiyanq dawq-eu maqsiq, khoer paw pyur ya pov-ir, paw pyur ya pov-ir laer nuiyanq dawq-eu maqsiq aqyuif nyiq-a. Yawqjawr nav pyur taef-aer noeq laer lawr, aqyuif nyiq-or arnar tiqdeuq ghaq nav, iqnan pov iqnan dzaq garja mr-ir mr ya nar khawfni yeur nae dzaq, dzaq keuv-a nar dzaq, yuf keuv-a nar yuf, mr keuv-a nar mr-ir. Arlor baqsiq baqner yawni-euq pyurbaf jav-eu navmaqtser maqpyawq navmaer duirma laqkhaq caer caer par jawr nya-a siq aqyuif nyiq-a. Teumirnae tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuilur nuilov heu-aq, javmawf-eu heu lawr aqyuif nyiq-or maqtiqkawv aqyuif nyiq-or teumirnae ghaenya nar khawfni, yawqha jav-eu maqlof jav, cawq jav gar narhaq maqshir ni shaq-eu deuq-aq tsawrhaqzaq yawqha-euq nuinoeq-eu jaqnan ya can tae dav-eu mir-aer ghawqdoer doer tiqjawr maqdan lar nga aqyuif nyiq-a. Aerkhawfni yawqha khoermyav jav-aer nae khoermyav ni narhaq shir-awr nae, yawqha ymq-eu loqlar par-aer nar khawfni aqjox ya tov dov nga laer, yawqha har laejae nya gar nae laejae-awr nae yawqha maqtov coer nar khawfni lawr aqyuif nyiq-or, maqghaqler myav maqghae nya myav laer heunav ni-euq narhaq shir ma laer khoertiv jawr nar khawfni tsawrhaqzaq laqkhaq caer mae aqyuif nyiq-a. Yawqghaq navluf ghaq bif ma lawr aqyuif nyiq-or teu yawmyaq ghaq ngaeq-anr lef nga สวัสดีครับ วันศุกร์ laer aqnyir ponsaq ghae ngaeq-anr lef nga tae yawmyaq ghaq-anr uqduq tanq mar de aqyuif nyiq-or de aqgar gar jawr le laer, yawqha-euq pu aqgar gar jawr nae narhaq luf le laer yawjeq maqnav-aer ngae aryuif arpoq nar aryuif arpoq mar de nymr tser maqmeur nae dawq ngaeq ngaeq davlaf nae yawqha navluf bi gaq mar de haeq laer khoerlof ngaeq-eu lof-aer, yawjeq maqnav-aer ngae taef jeq pu-aer paq nga. Aqnymr nav paqhir aqkar pu-anr teu parya pai pawpav lawr aqyuif nyiq-or teudeuq teudeuq juqhoeq tmq-eu uqdmr jav-eu teu lawr maermaw lor laer arnav gawr nae nar-ur. Teu yawmyaq gar nga de nymr sawq, nymr sawq ngar yawnav mawr tur-eq aqyuif nyiq-a mircif ghae gar yuf ma aqyuif nyiq-or mircif nawr yufkhav daev nya de aqyuif nyiq-or de. Yawqha gawr ircuf peulaf danqbyan lar nae mrmyawq baqbanq baqlanr taq-eu khoer dawqtawv bafdov jir-awr nae-euq teu yawqha yawlawq lawq laer yuf nar narmaer pulaf maqbi suf-eu laer lawr aqyuif nyiq-or yawmuir paq-aer-euq lavlawq jir-awr nae muir paq-aer-euq haqlaer laer nmr tov har yawjawq ha ngeur jeq pur jir nae uqyar taef-aer khoerlof jav nae yuf lawqkaq gaqduq nya taef nymr sawq ghaqduq nar narmaer banq khawfni dan laer lawr aqyuif nyiq-or. Haeq nymr sawq nar yawnav mawr tur nae-euq navli ngaq lav taq tiqgeu-anr de aqyuif nyiq-or de, tiqmiq pawpav lawr aqyuif nyiq-or aqdui aqkaq-euq garkawv jagaq naeq-eu hawmawr-eu kavfae pulaf pyav pyav-aer lawr aqyuif nyiq-or jeqha meuq-eu dawqdae gha lar-eu garkawv jagaq naeq-eu teu yamawr-euq teu nuikhanr yawshir nya aqyuif nyiq-a. Danrtav tsawrhaq aerkeuv nar aqdui aqkaq yamq maqaer keuv nae tiqgar maqbuq-ir aqyuif nyiq-or. Teu paqhir aqkaq pu paq-eu leubiq-eu khawf dov. Teugar maermaw aqkaq pu-anr aryaev pulaf poq nae aryaev pulaf yaef-eu tov ghae-eu teu lawr aqyuif nyiq-or arnar yawr pulaf pyaeq mawr gar lor, kavfae pulaf kataq gar lor, or yawmyaq gar nga de maersar maqaer, jeqha meuq teugar paershuir nymr yawmuiq yawmuiq yawmyaq gar or jamawr-eu teu, aqnymr kar nar haeq iqnan ardanq bae mae de aqyuif nyiq-or de ardanq bae ngae nae jagaq naeq ma-aer lawq. Teu aer-awq nuiq-ar คนละครึ่ง laer aer ngaq aqyuif nyiq-a teugar bof-anr nae le-anr de aqyuif nyiq-or de aqsur ghaq dawqdae gha-ir laer irdov nar, nymr kar-anr de aqyuif nyiq-or de ba วันที่ 31 bala arsiq-eu nar caeq lar siq keuvni tiqghaq ghaqduq-anr 400 baf cawba naeq-euq jeq yawshawr shawr laer aernaeq nya-aer lawq aqyuif nyiq-or tiqghaq ghaqduq-anr 400 baf tiqpov gha-ir ngae lawq aqyuif nyiq-or. Lolaer-anr guif-ir-euq poeq khawf yuf nya, ymq nya, dzaq-aer dawr-ir-euq lor laer, teu mawrdo pulaf nyaefcawq-ir-euq lor laer lawq, mrmyawq pulaf yeur-ir lor laer tov-aer yawjeq nav yuf nya mae jeq de aqyuif nyiq-or de aerkhawfni heu nav-ar khawfni yawqha yamawf nar, irma ymq mar laer noeq ngae bof-anr lawq aqyuif nyiq-or teugar website aer-awq nuiq-ar laer-euq, aer-awq nuiq-ar คนละครึ่ง laer teugar janrdov taq ma jeq de aqyuif nyiq-or de heu nav-ar khawfni tiqpov gha-ir ngae tiqghaq ghaqduq 300 baf bi ymq-eu lawr. Aqyuif nyir-awq, aqgeu jeq khawfni 400 baf lafkhoer de. Nargawr nae nar khawfni teu yawqha ลงทะเบียน ghae nar lawr, aqyuif nyir-awq, 3 nan lafkhoer taef-aer bi ymq-eu jeq, 3 nan tav dzaeq-ir nar beu maqymq laer buq-ir nga nae, aqyuif nyir teumirnae iqnymr nar khawfni hae iqnan naqli 5 laf nae pandav nae ลงทะเบียน bi ghae ma jeq 10000 ghaq taef aqde, aqyuif nyir-eu de, cawq รัฐบาล-euq tsawrhaq tov lof cawba-eu de, aqyuif nyir aqdui Aqkaqyaq deuq teu teugar ghaq-ir ma laer dur nar khawfni ลงทะเบียน ghae lawq, aqyuif nyir-awq. Aqnar aqjar-aer tiqkawv ghaq duq nar khawfni mirnan suir arpoeq yawduir ma-anr davler-aq jeq, aqyuif nyir-a. Teu dawq tiq baf-eu ghaqduq lawr, yawkan tiq baf-eu ghaqduq 49800 teu ngae keuv dav byan laer aer nga taef. Teumirnae cawq ประวัติศาสตร์ laer nga tiqjawr teu nav nar maqpoeq ler-euq mirnan poeqdui dui-euq mae jeq. Teu-euq baqda bar nae iqnymr suir-euq jaqmyawf teu yawduir ma-anr anqmuiq nga jeq, aqyuif nyir-a. Suir-euq jaqmyawf yawr anqmuiq nga jeq. Suir mar mar ni ghae-eu danqdanr can nar khawf yaguv yayanr paq-aer ghae laer lawr. Teumirnae suir jaqmyawf dan ma laer suir jaqmyawf yawgeuf-eu tsawrhaq yawmyaq jawr nga jeq, aqyuif nyir-a. Uqshoe nawnyaf deuq nae car-euq, ardov li nae car-euq lawr, narma ga-anr ngae mr coeq laf nmr sar sar ghae nya laer car-euq teu tiq bi narhaq-eu ghae ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq. Iqnymr tiqtiv bar bi narhaq dav nya-aer lawq, aqyuif nyir-a. Aqnyir burmiq lawr, ghawqshaq gaq-eu teu-aq, maqaer jircoer nya laer car-euq teu tiq taqkawv lof narhaq byawq nae nymr garkawv laer jargaq dav naeq ma, aqyuif nyir-or. Ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq, yuif nyir-eu ghawqshaq gaq-eu garkawv nar maqaer jircoer nya jeq yuif nyir-a. Aerlof ngeur mae, yuif nyir-or maqaer jircoer-a aer lawq, yuif nyir-or. Teumirnae ghawqshaq gaq-eu garkawv teu-aq yawmuiq mae, yuif nyir-or. Yawduir maqar muiq-eu tiqkawv mae de. Aerkhawf ni, aqsurghaq tiqghaq maqhaw nanr nar maqnoeq dov nanr-eu tiqjeq laer jav mae lawr-a, yuif nyir-or. Maqnoeq dov nanr-eu jeq teu nar khawf ni laqkhaq caer caer-eu noeqnoeq jawrgar khoerghaq-anr heughaq-anr maqhaw nanr nya ler, khoerghaq-anr ghaq byaer nya, khoerghaq-anr ghaq nuima paer nya laer tav laer noeqdov lef nar tav laer siq yawmuiq yagar gar-eu yawmuiq muiq muiq gar gar jav-eu khoertav laer myawf mr maqmuiq pyeuf ya jeq yuif nyir-a. Teumirnae tsawrhaqzaq-anr nuima arsanq ni paer-euq khawf ni, aqsurghaq arnavni byaeq-euq khawf ni lawr-a, yuif nyir-or. Nuima cawq teu nuima yawsar sar laer byaer nya byaer nya maqhaw nanr nya laer, nuima paer garkawv lawq maqya ler-eu maqmuiq garkawv taqnoeq keuv jeq yuif nyir-a. Noeqkeuv nar khawf ni, nuima heu yawqjeq yawq-anr noeq mir-aer, yawqha-euq nuima lafkhoer laqkhaq maqcaer-a jeq de, yuif nyir-or de. Teumirnae parbyaeq khawf maqghae nya, maqhaw nanr-euq khawf maqghae nya nga laer, mawrlar nar khawf ni mawrlar gar, mawrlar-euq taef laer tiqjeq maqnoeq ni lawr. Heughaq-anr ya ler nya, heughaq-anr byaer nya laer maqnoeq ni lawr. Nuima yawsar sar laer jawr jeq yuif nyir-a. Nar maqmuiq-eu jeq yawkhav taqnoeq jeq de, yuif nyir-or de. Yawmuiq garkawv taef-aer noeq lawq-a, yuif nyir-or. Yawqghaq navluf ghaq bif ma lawq, uqtur tur dovle nar lawq-a, yuif nyir-or. Tiqdeuq nav nar khawf ni, tiqghaq nav nar khawf ni or laer-euq, yawqha tsawrkhof khawvlar nar mar ngar dzaeq lawr-a, yuif nyir-or laer-euq, uqtur tur dovle nar yawqnan nav yawqha mawrdo yawmuiq jawrshar dov nae saf ghawrdov ghawrdov yawmuir par ngaeqcawq nya lar nae yawmuir par turnuir nya lar nar laqkhaq caer-awq jeq yuif nyir-a. Tiqdeuq-aq nar taef maqnoeq maqdur ni yufkhav gar khawf ni yufkhav byov ghae nae shirkhav shawq khawf jawr. Tsawrhaqzaq ghae dui shir nga laer yagaq yamawr nga yawqpyawq-anr navluf yuif nyir-or de. Iqnymr nar myaqmyaq tiqpav ni tsawrhaqzaq teugar shir-eu teu nar khawf ni, teu ไขมันในเส้นเลือด laer nga yuif nyir-a. Yawqha mawrdo-anr siqsiq kanr yaqcir coeqler-euq nargawr teu yawduir maqar myaq nga jeq yuif nyir-or. Tiqdeuq-aq nav nav lawr-a, yuif nyir-or. Tsawrhaqzaq mawrdo heu yawcur maqcur gar nae yawjeq jeq gar nae ไขมันในเส้นเลือด laer nga taef yawqha-euq siqsiq kanr yagar gar gar yaqcir coeq-eu teu lawr yaqcir anr-eu teu jawr nga de, yuif nyir-or de. Tsawrhaq yawjeq gar nae de. Teumirnae mawq-awr jawrgar ir ir bi goq haw-ir mawq-awr nae jav ghaq bifnaeq laf nar, mawq-awr nae ha aer-eu lof jav ghaq dzaqdzaq jawr dav lawq-a, yuif nyir-or. Yawqha yawmuir par cantae dav nya nar, ความดันโลหิตสูง purlaf teu khawf muiq lawr. ความดันโลหิตสูง aer-euq teu aqcawq mawq-awr nae bifnaeq laf-euq jav ghaq maqdzaq ni jawr nar, teu yawqha mawrdo teu tav laer maqnoeq gar khawf shir nya nga de, yuif nyir-or de. Teumirnae ความดัน pyeuf nga laer aer nae aqcawq nae jav ghaq bifnaeq nar, dzaq lawq, yuif nyir-or. Mawq-awr nae aer-euq lof cantae dav lawq, aqcawq mawq-awr laer jawrlef-eu deuq nar, yawqha mawrdo goqmawr nya-eu mawq-awr mir-aer mawq-aer gar yajan mae, yuif nyir-a lawr. Mawq-awr teu nar khawf ni, yawqha nar-eu gawr-eu deuq irgar nar khawf ni lavsav-eu laer myawq mr-eu mir jaqmyawf maqmyawf-eu beu, yuif nyir. Teumirnae mawq-awr nae jav ghaq dzaq aernar dzaq lawq, yuif nyir-or. Nar heujeq taqdzaq heujeq taqdzaq laer mawq-awr nae aernar khawf ni, tiqdeuq-aq nar, arnavni dzaqkuir dzaqkuir jawr-aer laf nae arnavni dzaqya taq-euq khawf ni yabyaer mae, yuif nyir-a. Tiqdeuq-aq nar maqbyaer ni-or laer mawq-aer gar narhaq nar tiqjeq maqpar yadzaq nga lawr heu beu laer mawq-aer dawq maqnarhaq ni dzaq-eu khawf jawr mae, yuif nyir-or. Yawjeq maqnav yawqha lorkav-awr laer aer-eu teu lawr, kuir kuir pur pur laf tov lof ghae nar nar khawf ni, khoer-euq uqnae taqdzaq de, yaciv-euq shaqjir taqdzaq de, siqhoq taqdzaq de aernar lor laer-euq siqhoq yawqjawr nav jav bov tanqgar mar heu caer tanqgar laejae laejae jawr-aer laf jov bi byaer aer le heu laer maqbyaer maqbyaer laer aer ngir aer mawr teu-aq laer lawr. Haeq khoerlof dzaq deuq ghawq jawr mae, yuif nyir-a. Teu-euq ghaqduq nar khawf ni, yawqha yawqha sarsawr sarsawr cantae dav lawq, yuif nyir-or. Aerkhawf ni aqcawq mawq-awr nae lavsav-awr nae yawqha yan dzeur nya nar khawf ni yawmuiq mae. Yawjeq maqnav aer ngae taef kuir pawqtsuif purlaf nar shaqyoeq shaqlaf nar nya ler laer-euq tov lof aernaeq nar khawf ni arbif taqdzaq de laer aernaeq nga lawr mawq-eu beu nar tiqdeuq-aq nav nar beu aer arbif taqdzaq laer mawq-awr nae aer-euq lof-aer maqdzaq nya laer mawrdo ghae maqnar nya laer taqler-euq khawf jawr-eu beu nar tiqdeuq-aq nav nar khawf ni, yawqha mawrdo yawqha siqler khawf jawr mae, yuif nyir-a. Arbif teu nar khawf ni yawduir ma kuir-eu arbif tiqjeq beu, yuif nyir. Yawqha danrtav jawrjawr dzaq-eu deuq mar ngar dzaeq mar saq arbif teu bif baebae lar ngae lor yawcoev yawcoev-aer teu yawtiv yawtawv puf-eu teu lawr yawni yawni mawrlar mawrlar aqciq laf-aq nae dzaqshir yawduir ma kuir-eu beu haeq dzaqjawr taq-eu mir-aer, yawqha nargawr pyeuflar nar mawq-awr jawrgar ir nar taqdzaq laer aernar khawf ni ur maqbyaer peuq nya, yuif nyir-a. Ngar jir-euq ngar nar taqdzaq laer maqaer-a, yuif nyir-a. Yawqha-anr siqlar mae. Arbif teu lawr, yuif nyir-or. Aqjox maqsiq de ngar nar-aq, arbif teu aqcawq arbif jadov ni-euq ghae-eu teu yaqbawr arbif lof-aer paiqtov teu hawr-eu teu paiqghaq-anr teu kataq nae-euq jaqluf-aer ir nya. Nar teu dzaq nar khawfni aqjox dzaq-eu laer ngeur nar, yawqha puf ngae lawr aqyuif nyir-or ghae arbif jadov jadov ni hmq lan tov maqpuf ni yawbaq baq laer yaeq-awr nae-euq aqdeuf heugar guiqbaq-anr ircuf nae-euq yawmuir par-euq duiv-awr nae lawr, arbif yawshuir shuir laer purlaf dovle mae nae arbif-euq ghaq heugar anr-eu khoer, aqdeuf teu yawqha dawv-anr dawv-anr dzaq saqdeuf teu kuqcaf tiqcaf lof laer kuq-anr ghae nae ircuf nae larkeuv lavsor bi duiv-awr nae lawr aqyuif nyir-or. Aqdeuf ghawqmyani dawv nar, arjeq arbif-anr aqdeuf tav aqdeuf par kuir nya siq irsanq ni lawr. Aerkhawfni yawqha tsaqtsaq ni ghawqmyani maqanr nar ghawqmyani maqdawv ni laer lawr aqyuif nyir-or. Aqmyan lavbur nar khawfni bu-ir mae aqyuif nyir-a, aqdeuf kuir nga laer irsanq ni maqtav ni lawr. Khoer nae lavbur dzae ghae nae-euq puf-eu aqyuif nyir-a, puf nar ircuf ghae-eu khoer tiqpov puf gar maqpar saevdzae ma-aer lawq. Aqdeuf nae lavbur gar heugar taq-awr nae lawr. Nar gawr nae naq-anr khawfni aqcawq bavyar nan laer kur nga, yarmof tiqjeq jav-a aqyuif nyir-a, jav ghaq lawr aqyuif nyir-or. Bavyar nan laer aer-eu teu aqdui aqkaqyaq nar aqjeq jeq dawv-anr laer maqsiq-aer lawq. Aerkhawfni heugar meuq-eu nar bavyar nan laer aer-eu teu dawv-anr dawv-anr-euq puf-eu aqyuif nyir-a, tov lof-aer dzaq-eu teu, tov lof puf-anr puf-anr dzaq teu nar-eu laer siqlar mir-a. Aerkhawfni irsanq maqnar nya aqyuif nyir-a. Kar nar, teu maqlav arbif aqcawq nae-euq puftaq-anr nae anq, aqcawq nae-euq anq gar yeur dzaq-eu khawf muiq hawr-eu aqdui danrtav purlaf le ngae dzaqler-eu khawf muiq hawr-eu, danrtav nae yurlef nae gar ghofler nae dzaq haw-eu khawf muiq lawr maqlav arbif purlaf tov-aer puf nae dzaq-eu teu, ghawqmyani maqdzaq-eu khawfni aqkuir pawqtsuif narlar-eu laer siqlar nya aqyuif nyir-a. Shaqyoeq saqlaq heu narlar-eu laer siqlar nya aqyuif nyir-a. Teumirnae ngar puf puf dzaq-eu laer aer khoer-aq narlar-eu laer-euq siqlar-eu laer ghae maqsiqlar aqyuif nyir-a. Aerkhawfni arcuiv pyeuf gar-iq dur maqpyeuf gar-iq dur laer ghae gar-iq dur mae aqyuif nyir-a. Aerkhawfni bavyar nan purlaf maqdawv anr ni puf-eu teu naq-anr khawfni aqcawq savyar nar-ir laer kur nga. Arbif-anr anr-eu ghaq teu yawqha mawrdo shaqyoeq-anr narlar jeq aqyuif nyir-or. Teumirnae ghaenya naq-anr khawfni aqjox puf-awr nae yawqha mawrdo-anr teu arbif-eu ghaq irsanq ni maqbi deuq lar-eu laer dawv-anr dawv-anr puf naq-anr khawfni ghawqcae ghawqnyoer har ngeur ngeur-eu jeq lof dzaq nya mae aqyuif nyir-a. Teumirnae maqsiq nya-eu deuq naq-anr khawfni ghae bavyar nan laer kur-eu teu lawr arbif puf gar dawv anr-eu teu aqjox aqjeq-anr kur-a le laer-euq caerni ni-a aqyuif nyir-a. Arpaf yawqyawq yawq laer-euq yawqbaq baq laer tov ghae mae aqyuif nyir-or. Ngar gar maqhaer davlaf-euq bu lawr aqyuif nyir-or tae. Teu dawv-anr dawv-anr-euq dzaq mae arlawq aqyuif nyir-aer heu naq-anr khawfni arbif garkawv. Mirnan aqduq naq-anr khawfni teugar อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย lafkhoer ghae de aqyuif nyir-or de. Maqlav nya-euq โรงงาน purlaf teu miqdzaq puiv nga laer yawduir ma yamawr nga aqyuif nyir-a. Teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq haeq nymr kar nar khawfni miqdzaq ircuf garkawv khawfni yacan tae dav mae de. Yawqghaq navluf aqjox ghae nae hawluiv dav nya nya laer miqdzaq ircuf garkawv yawkhav khav hawluiv dav aqyuif nyir-or. Mrmyawq purlaf taef-aer deuq ler nar khawf maqgar siq, tsawrhaqzaq-anr deuq ler nar, or tiq ghaq-anr deuq ler-euq khawfni arnavni teq-eu aqyuif nyir-or. Teu ghae tiqtiv ghaqduq, jar-ir tiqtiv ghaqduq nar lawr aqyuif nyir-or. โทรศัพท์มือถือ de aqyuif nyir-or de. Teu ba partaiv pawqpaf lawr aqyawf-euq aqbur sheuqtaq-anr nae-euq teu aqyawf nar khawfni suf-aer nya paqlav jawr nga. Aqli ghaq nar lawr, aqda ghaq nar lawr, arnar aqyawf-euq zaq nar khawfni teugar โทรศัพท์มือถือ carbaef ghae taq nae nir ghaq nir ghaq jawr-eu jeq haeq lafbeuq cawqpaf lar nae aqyawf aqbur-aer shirkhaq shawq aqyuif nyir-or. Teumirnae โทรศัพท์มือถือ teu ghae carbaef ghae taq ngae taqnir ghaq de aqyuif nyir-or de. Yawmyav pov maer taef yamawr-eu lawr. Kar nar yawqha carbaef ghae ghaq nar arcav teu gheudov-awr nae lawr aqyuif nyir-or. โทรศัพท์มือถือ ghae yawmuir paq yurdov lawq aqyuif nyir-or. Maqngeur nar khawfni yawqha-anr deuqlar nar ghae yawduir ma deuqlar-eu garkawv beu aqyuif nyir teu ghae aqyuif nyir-anr jagaq naeq-eu aerlawq aqyuif nyir-or. Heugar nae nar nanqyaq deuq nae cargar tiqtiv laer par narhaq byawq dav ma aqyuif nyir-a. Aqghoe li haq nae car-euq lawq meuq keu mirdav-or laer-euq taq-aer meuq-eu jawr nae-euq ngaeq nga laer-aq, jeqdmr-awr pav jawr-eu miqdaf deuq-anr, Lar-eu meuq paw jawr-eu deuq-anr, Laqbui meuq paw jawr-eu deuq-anr, Wirnav meuq paw jawr-eu deuq-anr, aqdui aqkaq-euq pu kharjav gar yawqgar navluf hawr-eu teu, aqdui aqkaqyaq khoer paw mar paw yagar gar-ir-awr nae myawq mr-euq deuq-anr yawqgar navluf tafkawv lof-aer narhaq byawq mar de aqyuif nyir-or de. Nymrshawq ghaq duq nar lawr aqyuif nyir-or. Meuq keu mirdav-or, or yawmuiq ghaq-or, ngaq ghaq nuigaq pi-awr nae lar ngae, nawr hawr keuv de. Sanqma Yawqghaq maqbaw jawr ler, ngar de yawdzer dzer mawf. Nawr ghaq teu hawr zaqkhaq khaq baw ghawr jawr-eu ma nga-ir. Ngar ghaq maqlawr, nawr de gaq-eu, nawr ghaq maeqlawr, zawr ma-aer ca nya-eu, uqtaq meuq paw oe-awr nae ca ngae yamawr maqlawr. Uqtaq zaqyo ca gar nawr ghae yamawr maeqnawq, tsawrhaq yamawr yangaeq cawq zawr ma-aer gaqnya. Meuqtaq zaqdar tiq ghaq nawq-ha jawrgar lavmawr, ngar beu nuigaq bi-awr, nawq-anr bifnaeq ma le, ngaq-anr yawmawr bi-awr, ngaq-euq nuigaq yur de. Arnyaf tiqkawv lof-aer, arnyaf tiqkawv lof-aer, gaq-eu ma laer zawr ma-aer noeq nya. Meurma meurma miqdaq, meurma meurma miqdaq, meurtaq-euq zaqdaq maqgaq le laq. Meurtaq zaqdaq lawqnar, meurtaq zaqdaq lawqnar, meurma-euq miqdaq gaq hawr jawr-eu ma. Uqcif tiqmir yasheu lawnmr dur nya, ngar ghaq tiqzir noeqtsov taq hawr jawr ma. Ngar tiqmir sheu-a, nawr ghaq-awr zeqlanq-aer maqngae, maeqshuir maqngeur de, iqbax kamq shirler beu ma. Nawr gaq-eu shirler khawf maqmaer le nya. Uqcif tiqmir yasheu lawnmr dur nya, ngar ghaq tiqzir noeqtsov taq hawr jawr ma. Ngar tiqmir sheu-a, nawr ghaq-awr zeqlanq-aer maqngae, maeqshuir maqngeur de, iqbax kamq shirler beu ma. Nawr gaq-eu shirler khawf maqmaer le nya. Nawr gaq-eu shirler khawf maqmaer le nya. Yawqjawr navluf gaqma jeq yuif nya. Yawqjawr navluf gaqma laer uqsaq gaq-euq garkawv car-eu, aqghoe liqhaq nae car-euq ghae yawduir ma narhaq muiq nya yuif nyi-or. Ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq, heugar nae nar garkawv jagaq davnaeq nya yuif nya. Iqnymr ardanqbae-eu yuif nyanr jagaq naeq heukawv ghaqduq nar khawfni teugar tser maf meuq paw-aer cuf danqbyan le-awr nae, yawlanr dae tsawrhaq-anr deuq ler-euq deuq-anr pyurbaf bifnaeq-eu garkawv jagaq naeq nga de. Aqdui Aqkaqyaq-anr ghae yawmyaq deuq ler-a aer lawq. Tiq yawf ghaqduq ghoeq par baf cawba naeq-awr nae-euq, mirtsaq purlaf tawvdzae-euq laer tiq muir baf cawba naeq-eu laer aer-euq khoer-euq garkawv, arnar cawqlar tarbaf jawrgar maqir keuv miq nae, yawqha jawrduq jawryar hawluiv dav-eu kavmaqkav geuf-eu deuq lor laer, yawhuiq tiqtiv sar tiqtiv hawluiv dav-eu lawq. Nar iqnymr nar khawfni จังหวัด pawpav nae jagaq naeq-eu ngar de. Heugar jagaq naeq heughaq nar khawfni นายทศพล เผือกอุดม laer kur-eu teughaq nar khawfni, รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ lawr jagaq naeq-eu nar khawfni bawq ya bawqdzaq nga mirnan lawr yuif nyi-awq. Teugar bawq ya bawqdzaq-awr nae, nymrcar pov nar khawfni kof pov-anr pov ler ma jeq de teukawv ghaqduq bawqdzaq-eu lawr. Aqmyanluf taqbyav ghae teu jeqhuq jeqnan jeqhuq jeqnan laer-euq yawmyaq tsawrmyanr dawv-anr le-eu mir-aer, aqyawf ngae pov aqyawf khoermyav ghaq ghaqduq myav ghaq ghaqduq laer bawqdzaq-eu garkawv jagaq naeq ngar nae yuif nyir maqcawba dzeur-euq khoerkeuvni, ya jagaq naeq mae yuif nya. Nymrcar pov kof pov-anr bawqdzaq ler-eu teu nar khawfni oeq อำเภอ ghaqduq dzer, อำเภอแม่แตง nar khawfni 35 yawf, pyur baf hawpav-aer le nar khawfni smq sae tiq muir ngaq par baf dzer, อำเภอเชียงดาว ghoeq tser tif yawf dzer pyur baf hawpav-aer le nar yaef sae tiq muir ghoeq par baf dzer, อำเภอสารพี nar khawfni tiq par ghoeq yar taf nyiq tser ngaq yawf dzer pyur baf hawpav-aer le nar khawfni tser shif lam smq sae nyiq muir ngaq par baf dzer hawr-eu อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ nar khawfni tiq par ngaq yar taf nyiq tser yaef yawf dzer yuif nya pyur baf hawpav-aer le nar khawfni tser smr lam shif sae ngaq muir nyiq par baf dzer yuif nyi-or. Teumirnae nymrcar pov bawqdzaq-anr nae-euq jatsaq lef-euq heu nar khawfni dawqtawv-euq aer dzoer le nar, smq par ngaq yar taf shif tser ghoeq yawf nga dzer pyur baf hawpav cawba naeq-eu paw aer dzoer lef-euq teu nar khawfni smq tser nyiq lam nyiq sae tiq muir tiq par baf dovler ngaq dzer de yuif nyi-or de. Arnar, teugar cawq shaqjaev purlaf oe-anr nae kawv dzae-euq ghaqduq tiq yawf-anr tiq muir baf cawba naeq-eu laer aer heu nar khawfni iqnymr องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น lawr yuif nyi-or. Ghae aqjox jox hawluiv dav keuv-iq laer aqkawr kawr ma-aer jagaq naeq ma dzer yuif nyi-aq, heu ghae จังหวัดเชียงใหม่ pawpav nae jagaq naeq-eu garkawv nga de yuif nyi-or de. Arnar, jar-ir tiqkawv ghaqduq nar khawfni teugar เทศบาลนครเชียงใหม่ pawpav nae jagaq naeq-eu nar khawfni bala arsiq heu siq keuvlar nar lawr yuif nyi-or. จังหวัดเชียงใหม่-eu lafkhoer nar yawduirma arbyawq-eu tiq hmq jav mae nae yuif nyi. Teugar cawq teu ประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ aer-eu arkhof nyiq par ngaq yar taf kof tser siq khof-anr heu nar khawfni ghae wartiq tser oeq nae wartiq tser siq keuvni bijav-ir dzer de yuif nyi-or de. Yawmyaq jeq byaqmawr-eu jav-ir dzer teumirnae nymr nae-euq lar-or purlaf bi haw muiq-eu laer yawmyaq ghaq cantae davluf mae dzer yuif nyi-aq, nymrcar pov กระทงใหญ่ กระทงเล็ก laer aer-eu teu nar khawfni aqduimaf สมเด็จพระเทพ lawr yuif nyi-or. Aqduimaf-euq พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว-euq รางวัล bi ya ma dzer de yuif nyi-or de. ชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว laer aer nga tae teu nymrcar pov กระทง teugar aqsurghaq ที่หนึ่ง ya nar lawr yuif nyi-or. Teumirnae yaqmiq aqbur yawmuiq tserdov-eu yaqyo-li yawmuiq tserdov-eu teugar cawq ประกวดเทพี ประกวดเทพบุตร laer nga tae hawr-eu teu กระทง janr-euq teu aqsurghaq-euq muiqdzaeq nga laer lawr yuif nyi-or. Aryaev paw yawmuiq aqsurghaq muiqdzaeq nga, yawmuiq laer janr-euq pawpav aqsurghaq muiqdzaeq nga. Arnar gawr nae nar ศิลปะ laer aer nga teu yawmuiq paq-aer-euq yanr paw le-anr le-anr janrdov lef-euq teu aqgeu aqsurghaq nae ya-euq nga laer lawr yuif nyi-or. Iqnymr nar khawfni aqsur surghaq-euq กระทง teugar anrlar-eu laer aqyawfmaf ลงทะเบียน ghae-ir nga nae yuif nyi. Teumirnae wartiq tser oeq nae wartiq tser siq nar khawfni จังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer nar khawfni yawduirma lavbyawq-eu tiqnan keuvlar nga de yuif nyi-or de. Aqcawq mirkhanq tsawrhaq ghae yawduirma gha lar mawf-a yuif nyi-aq, teugar ลอยกระทง ghae gar nar lawr yuif nyi-or. Arnar, jar-ir tiqtiv ghaqduq nar khawfni จังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer nae jagaq naeq-eu ngar heu ghae lawr. Mirnan wartiq smq tser tif bala arsiq yaef siq nar khawfni teugar mr bawq ya bawq dzaq nga. หอประชุม ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ lawr yuif nyi-or. Nymrcar pov bawq bawq dzaq-eu teu nar khawfni teugar นายวีรพล laer kur teughaq lawr รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ aqyawf aqyuif geuf nae nymrcar pov bawq bawq dzaq-eu teu nar khawfni wartiq nyiq tser ghoeq nae wartiq smq tser ngae nan lawr, bala arsiq heu siq-anr de, wartiq nyiq tser ghoeq nae smq tser-anr keuvni จังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer nar khawfni teu aqcawq รัฐบาล-euq tsawrhaq คณะรัฐมนตรี bawqmaf bawq bawq dzaq lar-eu teu aqcawq การประชุมสัญจร laer aer nga yuif nyi-aq, heugar lar jeq laer-euq tov lof-aer nga. Teumirnae รัฐบาล-euq tsawrhaq นายกรัฐมนตรี lawr aqcawq ครม. สัญจร laer aer-eu teu maqkeuv lar-euq mir-aer, laeqhmq-eu garkawv lawr aqjox jox laeqhmq-eu aqjeq jer, aqjox jox janr-eu laer yawqjeq navluf ya bawq dzaq-euq nga nae yuif nyi. Kar nar aqjeq mirnae nymrcar pov heugar tsermaf meuq-anr bawq dzaq lar-eu nga laer ngeur nar khawfni tsermaf meuq-anr nar khawfni ircuf danqbyan le-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu jeq คณะรัฐมนตรี bawqmaf lawr. Khoergawr nae nar khawfni dawqdae gha-eu aryamq par keuvlar-eu mir-aer, dawqdae bi gha lar-eu laer ghae ghaq biflar-eu jeq tsawrhaq yaq dawqdae bi gha lar-eu laer lawr. Nar jar-ir wartiq tif ngae nan iqnan nar lawr yuif nyi-or. Teu คนละครึ่ง laer aer-eu teu, แอวเหนือคนละครึ่ง laer aer-eu teu, hae tsermaf meuq-anr ghae par jav daf-eu lof-aer yawqpaw navluf ghaq biflar-eu jeq de yuif nyi-or de. Hae heu ghae teugar เทศบาลนครเชียงใหม่ pawpav nae jagaq naeq-eu nga. Arnar, jar-ir tiqkawv ghaqduq nar khawfni mirnan nar lawr yuif nyi-or gar สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 จังหวัดเชียงใหม่ nar khawfni Ngamaf myawq mr-eu duq heu nar สวท เชียงใหม่ lawr aqyuif nyir-awq. Arnar teugar สำนักประชาสัมพันธ์ laer aernar khawfni สวท heu nar yawqgar nav-euq luf-eu จังหวัด jav nga. Nar heupaw pav nar khawfni myawq mr-eu aqduimaf ภาคเหนือ nae yawhuiq duq nga de, myawq mr-eu duq-anr de. Teumirnae heu khawfni สำนักประชาสัมพันธ์-euq yaq-anr dur nga nae aqyuif nyir. Jeqhaq meuq maqaer, Cirmaf meuq maqaer, พะเยา ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน jir jir ni lawr aqyuif nyir-awq. สวท เชียงใหม่ MBT heu jav-eu lawr aqyuif nyir-awq. Teumirnae mirnan ghaqduq nar khawfni heu tsov ghae laf-euq teu, tsov ghae laf-awr nae yaqlanr dae tsawrhaq-anr jeq jir garkawv khoerlof jagaq jamawr nae pyaeq hawq naeq-eu heu nar khawfni 64 khof byanlar nga aqyuif nyir-aq. Teu baqda bar nae mirnan nar khawfni yadaq hmq nga aqyuif nyir-awr. Teugar นางเหมือนใจ วงศ์ใหญ่ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 lawr, yawhuiq heughaq teu ข้าราชการ bawqmaf lawr aqyuif nyir-awq. คณะบริหาร yawqghaq navluf tafkawv lof-aer gmler-awr nae, teugar ศาลพระภูมิ lawr-eu เจ้าที่ lor laer teugar guiqlanq shar nae gawr nae nar khawfni paershuir lar nae yanr pulaq bi janr lar nae mqbawq pulaq bawdzaq-a de mirnan ghaqduq nar aqyuif nyir-awq. สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 laer maqpyeuf lar-euq khoer nar khawfni ba จังหวัดลำปาง jawr nae myawq mr ngaq aqyuif nyir-aq heu nar lawr aqyuif nyir-awq. Arkhof 2500 taf 3 khof-anr ardanq baedav jeq aqyuif nyir-aq, cawq รัฐบาล teu awqpav nae-euq ardanq baedav nar khawfni, ardanq bae ngaejawr-aq สำนักประชาสัมพันธ์เขตลำปาง laer kur-aq jeq. Nargawr nae nar tsawrmyanr beqpar-aq jeq de heugar nymr ngamaf myawq mr-eu duq heu nar lawr. Juqhuq ardanq bae ngae pov-aq teu nar khawfni, สำนักประชาสัมพันธ์เขตลำปาง laer nga taq-aer arnar gawr nae nar jair jawrnan par beqpar-euq tsawrmyanr nar khawfni, กองประชาสัมพันธ์เขตลำปาง laer par beqpar ngaq aqyuif nyir-aq. Nar khof 2500 taf 18 khof-anr nar khawfni ศูนย์ประชาสัมพันธ์เขต 2 ลำปาง laer par beqpar ngaq. Nargawr nae nar jawr jawr ghae laf nar lawr aqyuif nyir-awq. Ghae teu nar ภาคเหนือ awqpav jav-eu จังหวัด 14 จังหวัด yawqhaw luiv dav ngaq aqyuif nyir-aq. Nargawr nae nar khawfni ราชการ paw teu awqpav khoerlof haw luiv dav-eu teu parbi pav ngaq aqyuif nyir-awr de aqcawq แบ่งส่วนราชการ laer aer nga กรมประชาสัมพันธ์ laer lawr arkhof 2500 taf 29 khof-anr nar khawfni ศูนย์ประชาสัมพันธ์เขต 3 ลำปาง laer par pyeuflar ngaq. Teumirnae nymr heugar สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 จังหวัดเชียงใหม่ laer jav-euq yawhuiq myawq mr-eu duq heu ngamaf myawq mrluf-eu heu arhu nar ลำปาง jav de aqyuif nyir-awr de. ลำปาง ghawqmya khof jawrjawr ghae laf-eu nar khawfni, haeq heugar teu jawrjawr ghae laf nar lawr aqyuif nyir-awq teu แยด จังหวัด juqhuq nar 14 จังหวัด yawqhaw luiv dav ngaq, jawrjawr ghae laf nar แยด จังหวัด yawqhaw luiv dav ngaq. Teu nar khawfni จังหวัดลำปาง ลำพูน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน แม่ฮ่องสอน lawr aqyuif nyir-awq. Nargawr nae nar khawfni arkhof 2500 taf 40 khof-anr aqyuif nyir-awr, heu nar khawfni สำนักประชาสัมพันธ์เขตลำปาง laer par beqpar-awr nae, khoergawr nae nar jawrjawr ghae laf nar khawfni วันที่ 26 ngae nan bala arsiq ghoeq siq arkhof 2500 taf 41 43 khof-anr สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 จังหวัดเชียงใหม่ laer beqpar ngaq aqyuif nyir-aq. Teumirnae ngar ghae-euq heu ngaejawr ghaqduq jawr anr le ma aqyuif nyir-awr, gar heu nymr tsovtsov par ngae lawr aqyuif nyir-awr, arhu nar khawfni or aqdui danrtav tsawrhaq-euq pu lof-aer, danrtav-euq tsawrhaq bijawr-eu nymr mae bar narhaw pav tsov taq-awr nae lawr, aqmuir seu maqgawr jawr-awq, ghoer byaev maqgawr jawr haw beu aqyuif nyir nar ngar lar anr ngae khof nar khawfni pyavdzae jir-awr nae, khoergawr nae nar teugar โรงแรมเชียงใหม่ภูคำ laer aer gar shar-awr ler nae jawrler-awr nae tsov ghaq nar gar khof le ma aqyuif nyir nymr keuvni lawr aqyuif nyir-awr. Teumirnae iqnymr nar khawfni สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 heu arkhof paw-aer le nar, 64 khof khawvlar ngaq jeq aqyuif nyir-awr de. Heu ghae aqyuif nyir-anr dzaqgaq naeq-eu garkawv aqyuif nyir-awr. Heugar nae nar nanqyaq deuq nae car-euq tiqtiv parbi narhaq daq nya. Aqnyir miqsaw laer kur nga de ghaq nae car-euq nar khawfni, nawq-anr bisiq nya mawf nya jer nga, nawq-anr gaq hoeq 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 jawr-eu laer laer car-eu heu tiv car gar taqkawv lof narhaq byawq dav ma aqyuif nyir-a. Maqgaq-eu ardov ghaq-or, dawqmuiq bi gar Nawr siqnya marlor dov laer car mya lawr aqyuif aqnyir-or. Ngar nawq-anr gaqhoeq hoeq hoeq jawrluf ma laer tiqdeuq-aq nar gaqhoeq hoeq-eu lof-aer armaq laer ngar nawq-anr gaq-eu lof-aer ngar nawq-anr bisiq nya mawf mir-a le laer tiqdeuq-aq nar, yawqyaer ghaqlar-euq deuq nar-anr khawfni aqli deuq khawf muiq lawr aqbur deuq nmr maqsiq de aqbur deuq nmr aqbur deuq myaqmyaq tiqpav saqdawr beu-aer lawr. Or aqnyir laer lawr aqli deuq nar lawr. Ngar nawq-anr mawfler yaler-euq arhu banae mawfler yaler-euq maqaer naeq-euq nanrhanr maqshir nya laer aernaeq le or nyir laer lawr aqyuif aqnyir-or. Ya aernaeq dzeur-euq nar khawf nanrhanr shir-awr nae, maqya aernaeq dzeur-euq armyav ghaq jawr-euq maqsiq aqyuif aqnyir-or. Ngaq ha khoermyav khof khawf ngae khoergawr gha ir-euq khoerghaq hawmawr-eu arma mawfler yaler-euq laer laer nuima lafkhoer taef-euq noeqhoeq noeqhoeq jawr-eu dur aqyuif aqnyir-or. Tiqdeuq-aq nar nar-anr khawfni teu aryamq arlawr dzeur-awr nae khoerbav aqcawq maqaer dov naeq-eu nanrhanr maqshir nya heu-aq laer dur nar arhu ngaq ha yaqguv ghae ngae, khoerghaq-anr yaler-euq laer yawdui mir-a heu-aq laer yawqha-euq cawq yawqha-anr aqbawr bawr-ir nar aqbawr cawqcawq-eu deuq-anr aqpiq piq-ir nar aqpiq cawqcawq-eu deuq-anr aernaeq-eu khawfni tiqjeq maqngeur aqyuif aqnyir-a. Aerkhawfni yawqha yaqguv guv ngae khoerghaq-anr mawfler yaler-awr nae gaqhoeq hoeq nya ler laer-euq yawqha nuicaev bi-awr nae ngaeqcawq nar khawfni miqyaq bawdzeur haqjer aqbawr dzeur nar khawfni hawr ngae jawr-aq, yawqha-euq nymrdanq lafkhoer yawqha nyiq ghaq yawkaq yamawf dzeur-euq ghaq naeq-aer teu ircuf irbui bui lar lof yasaq beuq aqyuif aqnyir. Teumirnae yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawq yawqha-euq miqyaq aqsur ghaq ler, yawqha haqjer aqsur ghaq ler laer mawf-awr nae yayur-awr nae gaq-awr nae yayur-euq lof-aer maqpar ni taqkawv lof-aer jawrdav nar-anr khawfni yawqha nymrdanq lafkhoer-aer yawlmr lmr laer lawr aqyuif aqnyir-or. Aqjeq mr aqjeq sar-eu khawfni nyiq ghaq yawkaq laqkhaq caer-eu mir-aer ghaq anr mae aqyuif aqnyir-or. Aryamq arcuiv cuiv jeq lar-euq aqcir guv gar laer parbi narhaq dav nya aqyuif aqnyir-aq. Nymrshawq ghaqduq nar-anr khawfni ardov arjaq sovhaq guq laer kur-euq ghaq nae car-euq gaq-ar taqkawv lof narhaq byawq dav ma aqyuif aqnyir-or. Shar miq-a muiq-or, mqdov nymr-aq tiqnan de, jav nymr tiqnan muiq-or, lawrjir aqmawr ngaq tiqghaq za-eu, marjawv smq-aq tiqdaev gaq-ar nae, narlawr yamr jawq smq-aq gaqdanq lof nae de. Mawrmawr yuf yuf-awr smq dur-aq, darjar jawr-eu aqma smr noeqlar nya. Mawr yuf yuf-awr smq dur, darjar jawr-eu aqma smr noeq nae de. Nuibar-eu nyiq muiq-a laer jaev-a, noeq-eu maqngeur-a, duibar-eu nyiq muiq-a jav laer duiq-a maqngeur nya. Ardui tsar mr deuq-aer bafsheu zanq nae-a, ardui yaerluf deuq-aer baftaq sheuq nae de. Ardui cirlar-awq, bafsheu-a khaeq-anr muiq-or, cirlawq bafsheu nyiq lor nanr laer noeqlar nya. Sharnoeq bafsheu nyiq lor nawq ghaq-or laer, yawqlar nya-iq aqcawq bur-eu le. Awqshar shar-aer miqya-eu, lawrbaq muiq tiqpov jawrtawq-or. Larnyiq tsawrjawr aqdui-a tiqmaf, uqlawr tiqpuq-a laf-ir zanq nae-a baqmuiq-a, tiqpuq laf-ir zanq-a de. Tiqduq tav-a, aqdui tiqzaq maqanr le nae-a lawqkhaeq-a, tiqzaq maqanr le nae. Tiqzaq maqanr smq shaer-a maqloq-a. Yawqha le-awr muiq-or. maqzaq-eu de. Khoer nar tser nyiq baf jawr maqmr mawf-aer jarlaf ya. Smr tser le-eu bafkawr maqnawq-a, mawf-aer jaqlor ya-e. Khoerlof bafmuiq tiqpov jircawq-or. Kawr nar lawkhaeq tiqzaq maqle nae-a, tiqzaq mar smrshar maqlawq-a yawqghaq ler-awr le. รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับชโลธร จันยาครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมเปิดลงทะเบียนรับสิทธิ์แคมเปญแอ่วเหนือคนละครึ่งแล้ววันนี้ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ ความใส่ใจเข้าใจของครอบครัวและสถานศึกษา คือภูมิคุ้มกันสำคัญในการที่จะหยุดปัญหาท้องไม่พร้อมได้ ร่วมป้องกันการตั้งครรภ์ในเด็กและเยาวชน ด้วยการสร้างความรู้ให้เด็กได้เข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของตัวเอง มีเป้าหมายชีวิต มีทักษะที่จะปฏิเสธและหลีกเลี่ยง ป้องกันได้อย่างถูกต้อง เพื่อหยุดปัญหาท้องไม่พร้อม